guarda que por ahí después te acusan de agresivo y de... No, pero quiero escucharte. No, porque digo... Bueno, no es fácil conducir. Que dijo que eras maltratadora, que trabajó... Vamos por partes. Vamos por partes. A ver, Andrés. Dijo, vamos por partes. Lo que yo dije es, primero no me sorprendió, porque creo que ella tiene ciertas convicciones y que va porque la contrataron porque es trabajo y porque será dinero o tendrá que demostrarle algo a alguien, no lo sé, o no la conozco, no soy amiga de ella. Lo que yo dije es que a mí me hacía ruido, que no dije, no la insulté, no la agredí, dije que a mí me hacía ruido, que va más allá de la cuestión política. Yo soy peronista y mencioné a la lealtad de peronista, que una de las verdades peronistas, aunque ahora parece que hay que sacar carné para ser peronista, digo, yo vengo de mis abuelos que eran peronistas y una de las verdades es la lealtad a las convicciones. Sí. Lo que a mí me hace ruido es que va a un programa donde no se la deja bien parada a la mujer como género. En Showmatch. Sí, soñando por bailar. Bueno, a ver, escuchémosla. No personalmente, pero lo que se ve de afuera, o sea, esta es mi opinión y la de mucha otra gente, que en estos 2 días, o me han mandado por Twitter, o me han llamado gente que yo no soy amiga, no conozco, o sea, no es que me llamaron para tratar, para... O sea, tu obsesión no es ideológica. No es ideológica, es, a ver, nosotras con Florencia hace 2 años, se reglamentó la ley que es la 26.485, que es una ley nacional que se está pidiendo que todas las provincias se adhieran, que habla de las distintas formas de violencia. Hasta ahora no había violencia de género, para erradicar, para sancionar la violencia de género, que es la violencia familiar, que es la que deja víctimas, la que se notan porque se matan a las mujeres. Cada 36 horas muere una mujer en Argentina. Está la violencia laboral, la violencia obstétrica, la violencia institucional, la violencia económica. O sea, la violencia laboral, hay muchas mujeres que en la misma posición no cobran lo mismo que un hombre. Esto no es nuevo. ¿Eso trabajaste con Florencia vos en su momento? No, esta es una ley nacional. Florencia hizo un programa sobre ahora, Florencia, en Encuentro, como en Cosmopolitan, hizo programas hablando de esta ley y de la conflictiva. Y hay una de las partes que es la violencia mediática, que es cuando se usa la imagen para denigrar a la mujer como género. Entonces lo que dije es que a mí me hacía ruido que alguien que ha salido a defender esta postura y a tratar de concientizar a las mujeres, que sobre todo la que la sufre, sea la mediática, la laboral, la institucional, la obstétrica, le duele, pero cuando es la violencia familiar, que se mueren, las matan, digo, es mucho más doloroso. Entonces cuando uno trata de concientizar y de decirle a las víctimas, tienen que salir a hacer denuncias, porque hay mucho miedo, hay vergüenza. Ahora, Andrea, nosotros acá... ¿No puede pelearla desde adentro? A lo mejor ella firmó para decirle la cara a Tinelli... va a cambiar el programa de Tinelli. No lo va a cambiar. ¿Por qué piensan que se denigra a la mujer en este programa? Porque se corta la pollerita, por ella, ¿no? No lo pienso. No, ¿por qué la discusión y todo eso? Porque, a ver, que vos hubiesen resaltado tu talento.